Moin, leve Lüüd, ik bün wedder Harm un wi speelt wedder LS 15 op de Volksholm Map, Volksholm Map. Un wi sünd jetzt in Folge 4 von disse Staffel. So, ik bün ja jetzt mal gespannt. Ik heff ja vörhen ok Fohrkurs programmeert un mien Auffohrer fleitigt nie wat. Worüm is dat so? He is ok noch goot bi. Ik laat em mal affohren, villicht kummt de denn. So, mal kieken, wat de denn maakt. Hopentlich ritt de dat hier ok. Ja. Goot, den Rest kann he alleen. Denn meiht wi jetzt hier mal wedder. Is de GPS noch an oder is de jetzt woll ut? Wenn man wesseln. Ik gah doch mal von ut, dat de an is. Ik kiek mal ünnen op de Linie dor. Na, he fohrt ja stramm liek. Hier kann man sehn, de Swadd is ok leep dünn, ne? Wenn man vörher nich seiht hett, denn is dat ok woll nich so berauschend. Ja, he weer noch an. Hier, un dor kummt mien Kollege. Denn laat uns nu mal even gau dreihen. Na, so gau geiht ok nich. He mutt ja nu un jetzt foort kamen denn. Woll wi mal utfohren, vörsichtshalber, wa? Un Dings an. Nee. Dings un los geiht. Nee, nee, nee. Ach. Ja, nu man wieder, Olle. Na ja, bliev stahn, is mi ok schietegal. So, giff Gas, wieder geiht's. Jetzt heff ik hier mien moiet Muster kaputt maakt. Hett he en Problem mit Geschwindigkeit? Deutz steckt im Verkehr fest. Aha. Hett dat en Grund? De seitliche Afstand to veel oder to wenig. De weigert sik immer noch. Fröher weer dat immer 8 Meter, ne? Nee, 8 Meter is to wiet. 7 Meter. Mal kieken, wat bi 7 Meter passeert. Dat is noch en Meter to wenig. Also 6 Meter. So. Nee. 5 Meter. Ik sall ja immer op de passende Wisse fohren, du. Dat mutt jetzt denn ja richtig ween. Scheiße. So. So is goot. Hopen wi doch jetzt mal. Na, siehste, geiht doch. Rohr weer infohren. Fertig mit Utlopen, ja. So, denn mal kieken, of wi foort denn anfohren deit. Aver de is so, he is sogor fast vull, ne? Oh nee, dat geiht noch. 50 Prozent. Dor weer so 'ne hässliche Bude drin, du achter. Ik bün güstern an Grübeln, wo ik woll miene Futtermischanlage henstellen. Aver dor mööt wi naher mal kieken. Ik will ja jetzt eerst mal afwachten, of mien Opfohrer dor jetzt vernünftig ünnerfohren deit. Ik heff hier so 'n Schock kregen. Ik heff doch rechts op den Inspektor keken, wiel ik doch, ik seh doch nich. Los, los. Oh. Ik breek ja immer so gau in Panik. Los geht es. Da, da, da. Hänsenen un Grietenen, Röck, Röck, Röck. Ik heff mi en ollen Plattenspeler ankeken. De heff ik ankeken, de ollen Plattenspeler utlehnt hatt. Un dor heff ik mi noch twee olle Otto-Platten, LPs, anhöört. Un dor weer dat ja ok hier mit Hänsel un Gretel op Norwegisch. Aver ik glööv, de sülvsten Witze maakt de vundaag ok noch. Na, alltoveel is hier ja nich op, wa? Se is noch nich düngt worrn vörher, dor kummt nich veel togang an de Gebiete. So. So, ja. De Garderol harr dat jetzt aver stinkelang nich funnen. De maakt ja immer den Playtest. Siene Filme sünd ja super, finn ik ja, siene Videos, ne? Aver dat Kommenteren, ik weet nich. So lüttje Let's Players, dor hett he ja woll nich so mit. De hebbt alle Qualität, hebbt de Scheiße, vertellt de denn. Aver ik finn, dat kann man ja gor nich verglieken. Sien Kanaal un wenn so'n lüttjen Tüdel, as ik dor an rumtüdeln is. He will dor Geld mit verdenen. Ik will dor keen Geld mit verdenen. Aver mi geiht dat immer weer torüch. Ik heff den, glööv ik, al tweemal deabonneert un weer nee abonneert. Dat is komisch. Villicht bün ik von den ok al ofhängig. Beeinflussen oder so laat ik mi ja egentlich nich, ne, aver doch, manchmal schon. De hett manchmal ganz gode Ideen. Wenn he, also mit de Förderbänder an BGA un so. Dat hett he vör en Johr ok ja al maakt. Ja, dat is dabei. Woher? Well ik in'n Moment ganz geern kiek, is Carvon. De hett immer so, de maakt Masse Mod-Vörstellungen. För den heff ik ok erfohren, dat dat Courseplay weer gifft. Na, ach, klappt dat weer nich. Ach, dat klappt noch. So, wi hebbt noch. Ja, jetzt bün ik ja futt gespannt, of he dor ok noch fohren deit oder nich. Aver ik glööv, dat seh ji nu nich mehr. Oder seh ji dat doch noch? Na, wi hebbt noch. Hebbt noch. Ja, op jeden Fall, ik mutt Sluss maken. Un wenn ji jo jetzt weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder Gott, Harm, wat is so denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik fohr to wenig ünner so'n Schiete. Bit denn, winke.